de saludarte. Mi nombre es Violeta y hoy estoy en un ensayo de danza prehispánica. Los elementos que hay comida, simbolizan la tierra. Hay agua, simboliza, no sé, ¿qué elemento? El agua. Y el caracol simboliza el viento. Estoy en Ceú. Esta es el Jardín de los Bigotes.
terminar pronto para que la podamos ver. Espero que hayan escuchado el caracol prehispánico. Está genial. Nunca los había visto ensayar. Es un grupo que ensaya danza prehispánica. Todo tiene un simbolismo. Los elementos que había ahí significan algo. Tienen tienen relación con algún elemento: aire, fuego, tierra, agua. Son rituales. Ahí está el famoso monumento de los bigotes. Y bueno, pues espero que les haya gustado este video. Yo me despido mandándoles, como siempre, un beso. Ahí están los bigotes y las luces. La luna, que está hermosa. No sé si ya me la llena, pero este es el jardín de los bigotes, la entrada de CU, bueno, una de las entradas de CU. Ahí está el Puma, el Pumita Bus. Aquí hay Ciudad Universitaria, es tan grande que tiene una red de transporte público gratuito. Entonces tienes 6 rutas más 2 extra que llevan a los universitarios a los estacionamientos. Todo es gratuito. Y bueno, pues yo soy muy feliz en esta universidad. Desde siempre me ha parecido que es mi casa. A ver cuánto dura este video. Si quieren verlo hasta el final, pues bueno. Yo me voy a ir caminando a mi casa. Aquí está la parada del autobús. Y allá hay más. Claro, para movilizar a tanta gente es necesario tener de todo: taxis, autobús, todo. Allá adelante está el metro y ahí está la estación de bicicletas. Eso anaranjado es el metro CU. Ahí está llegando la estación del metro CU. Ahí están las paradas de autobuses de Pumita, de la línea 3 a las 5. Y ahí está la estación de bicicletas. Y acá está la estación de taxis, que siempre trabajan aquí dentro, son colectivos y cobran. Y la avenida, así allá está la Facultad de Ciencias, ahorita no se ve, pero bueno, con esto me despido, les mando un beso, bye.